Makarelate ka dati pakasaritaan ni Annabel iti Lawag City nga napauluan iti fish vendor versus Hawaiana. Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam nga Annabel. Dear Cousin. Dear Cousin Yong. Sakbay man nga inak, binsa-binsayan ti pakasaritaak, nga nagtaudan ti dakkel wano na nakaro aparikot ko iti agdama, kablawang kay man iti naragsak atawenyo, ket sapay kumata agtaginayon ti panangipapaayo ti liwliwa kata kami nga agdingdingeg iti naduma-duma nga programa yo di Tanemars Studio. Kasama tayo nakablawak, digiti padak nga agbibuya ken kanayon nga mangsubsubaybay, dito nga programam kasin. Ilinged naklatan itinagan nga Annabel. Tubo ken nagnanaedak dito'y Lawag City. At daan talong anak ken mapukpukaw nga asawa. Mapukpukaw kunak kasin yung tamanon alawas, bumulan pa'y din nga saan nga nagaw-awid ti asawak nga ni Mitoy. No apay, ken kasanuan na pasamak ti amin. Inakman rugyan, idi tadamumit agam-am mo ken ni Mitoy. Idi balasang akpay laeng. Idi balasang akpay laeng kasin yung ado tayo mga baga nga napusaksakak ka no. Napintasak, gaputa ubingak pay, ado dagiti nagarem kanyak alalaki saan lang nga iti lugar mino diket ure digiti tagasabali nga lugar. Ure digiti damudak nga mamam mo ket agpariknada kanyak ti panagayat wenno panagkursonada. Angem na idumduma launay ni Mitoy kadakwada kasinyong tadyak amo. Adudamat nga natataerakas keng kuana nga nagdaton kanyak. No apay nga isunalaeng ti nangikot to'y pusok, isunalaeng ti nagpitikan to'y pusok nga damo na ti agayat. Di na pa'y apulos na padasan ti nagayat to'y pusok, idi kasinyong angem, idi tamam amok ni Mitoy, kasla dagos nga naregreg ti riknak ken kuana. Sabali nga min ti apil na. Ket gaputa nakariknak iti naidumduma nga ragsak idita nagdaton kanyak ti lalaki nga na magpitik ti puso. Kasla nakulaapan anamin pinsan ti panunot ko ket saan kon nga napupuutan nga inaklon ko isuna. No pay jak pay unayam ammo ti kinasyasinno ken kinatao na. Aging nga iti maysa nga rabii kasinyong ket jak meten napupuutan nga adda kamin iti maysa nga silid nga nalamiis nga dagda kami laeng ken ni Mitoy. Ket ditoyen nga napasamak ti amin kasinyong ditoy nga nabukel ti ayan-ayat mi ken ditoyen nga nabukel ti arapaap mi ken ni Mitoy. Angem Mitoy. Apay, kasla madanagang kalaunay. Annabel. Idinto nga impudnumet kanya konti panagayat mo kanya. Ken amumet nga napudnumet ti panagayat ko ken ka. Uy nangem, manual daw tapay laeng nga nagamam mo. Ket, apay, adda ka di duma na. No, nabayag ta nga nagamamon ken nabiit pay. Dakkel di duma na. Siyempre, gapo ka di ta dinakpay unayam ammo. Awang ka di titalek mo kanyak, Annabel. Saan mat kiti nga kasyay Mitoy? Mariknak mat ti panangipateg mo kanyak. Met lagayam. Angin, jak pa'y sigurado no. Noan niya. Sigurado ka din nga. Aawan ti sabit mo.
Anya? Anya tiket mo asawen, Annabel. Amangan met no. Kalpasan ti amin. No, na mapasamak ka data. Ket, ket anya. Panpanunutim ka di nga, ada asawak. O, aping agkatawa ka. Ket, sigsigurado laing mat, sakbay mat nga ipaay ko ti kinababae keng ka. Os, ket, naskin mat nga, masiguradok nga, awan to ti mang agkamat keng ka. Awan to ti kaagaw ko keng ka. Kas makita man, awan ti wedding ring ko. Oh, mabalin met nga inikat mo laeng. Ay na, awan nga talaga ti asawa. Tapno makasigurado ka. Agkariak keng ka. Anya? Kalpasan nga da mapasamak ka data. No kayat mo, ure agden natan tan. Ha? Oh, saan ka din nga umanay nga pamaneknek na ijay? Nga awan ti asawak, awan ti sabali nga sungsung batak, awan iti sabali nga babae ti biyag ko. Annabel, basta sa anak to nga pagsangitin, mito eh. Saan ko nakmet? Api ko mga pagsangitin ka kat ipatpateg ka launay, Annabel. Ay na. Saan ka nga madanagan? Ulitek ti agkariking ka. Kalpasan ti amin. Kalpasan ti mapasamak ka data. Itang arabi, itang agundaway. Uray, agasawa tandon, agdenatan don, agasagasawa. Sige, mamati aking ka, mito eh. Agyaman akno kasta, Annabel. I love you so much. I love you so much to mito eh. Nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi iti umuna agundaway kasinyong agpaiso nga ididamo ket ada panagduaduak ken kuana. Tas syempre saan kumatpe nga nabayag nga maamoy suna. Ngayon bayat ti panaglanang dagiti bibig mi nalipata kon dagita nga panagduaduak ti nasisita kanya kon ket ti panagamampayag mi iti kangatuan alangit ken dimitoy kaday di nga kanito. Ti panagkarayam ti bara ti bagimi. Naidumduma idi ti marikrik na kasinyong nagpaiduma nga ganas wenno imnas inak mapadpadasan marikrik na ket nagganas launay kunak nang runa idin ta agkarayam agkaradap ti dakulap na iti nadumaduma nga paset ti bagik. Mitoy. Mitoy. Nagkanas nga amaamalan na di. Baro ko mo, Annabel. Nagkanas nga ayamin, ida. Nagkanas nga amaamalan di na dumaduma nga pasit ti bagim. Ito. Aklunek idi kasinyong when aklunek nga idi nga kanito ket talaga nga kasla awananak iti nalimpyo nga panagpanpanunot. Kasla wala ako sa sarili nga kunada iti Tagalog. Basta tunggal agraip dagiti
bagimi. Ket mariknaklatan nga kasla maitay tayo kaday di nga kanito. Ket tunggal mariknak ti panangagek na itinaduma-duma nga paset ti bagik. Kasla akla makurkuryente. Mariknak lata idin kasinyong ti panagruar ti tubog manipod iti kaunggak. Nang runa idin tamariknak nga rumwar sumrek ti dila na iti kinababaik. Kat saan kon nga malapdan ti agasog iti nakapigpigsa. Mitoy! Nga uray la agaweng day tanga asog ko iti uneg ti siled analamiis. Nakaslayad adda na tunggal agasugak. Mitoy. Kaslasaan meten nga agsardeng ti panagtubog ti kaunggak kasinyong. Kaslasaan na may ibus itubog na. Kata kasano nga maibus, kasano nga agsardeng kunno ten met ni Mitoy. Titubog ko kasinyo. Mitoy. Madamdamalaeng minatmatan nak ni Mitoy ket uri no saan nga nagbalikas, uno saan nga nagsao ket amuklatan ti balbalikas dagiti matana, ti isem na, nga kaslay bagbagana wenno damdamagen na no nagusto ka di medlaeng, naganasa ka di medlaeng tinaramid na. Nagtungedak. Edikwan rimmabawen ni Mitoy kasinyong dituin nga nariknak ti panangibatog na dati armas na iti kinababaik ket nariknak latan ti panangiyusok na ket Mitoy aray ko Mitoy. Ano samlaeng Annabel? No bilang laing tadamom, damok na talaga. Mitoy. No kasta. Nakagasgasa taklaunay ta siyak ti damo. Siyak ti damo nga lalaki nga makatagi ko aking ka. Katsapi ko bata siyak ton ti maudi. Isu nga. Anusam ti sakit na. Annabel. Kalpasan ti sakit. Agnanayon ton nga ganas. Anay ko Mitoy. Naisarekon. Apagbit laing dito nga sakit. Ngem, agnanayon to nga ragsak yung ganas. Agnanayon to nga imnas. Sige, Mitoy. Agtalikak yung ka. Annabel. Annabel. Mitoy. Anay ko, Mitoy. Mitoy. Sabi ko mata, saan na ito nga pagsangitin, Mitoy? Saan to? Saan to, Annabel? Sabi ko mata, saan na ito nga bebayaan kan panawan? Kalpasan ti amin. Saan to, Annabel? Mamati ka kanyak. Mitoy! Annabel! Napasamak nga rod ti amin kasinyong naipaikon ti kinababaik ken ni Mitoy ti lalaki nga ipatpatig ko unay-unay. Ngem naladawen ti amin kasinyong takalpasan laeng ti sumagmamano nga aldaw ket adda nang ipadamag kanyak nga adda gayam sigod
nga pamilya ni Mitoy. Anya, anya tik, anya tikit mo sa uwin kasinsin. Na, apay di mo pa'y amma. Ay na, kasinsin. Kasinsin Jennifer, saan ka nga mangrabraba kiti kasta? Sa anak nga mangrabraba, kasinsin Annabel. Ah, no kasta. At sa baling nga pamilya, at sa baling nga babae ni Mitoy. Ay, jaklaan mo isuda pa'y laeng. Ang ti damag ko, at dati napututan na ije bakara. Ije bakara? Wen, anya ka diti ko naking kanimito Kit kunan na, ibagak kanulaeng no nakasagana ako nga, mak, nga makidin naking kuha na, akasagasawang na. Na, kita api nga men, nga di mo palayaban, tapos sigurado ko makasinsin. Anya, kit, naku naman laengan nga, ada napasamak kada kayo. Iso na pa yan tinang singasingking kang, din na kayon. Uwi nangin. Amangan mat no nagsinadan, dati nasikugan na di bakara. Kasaritam to kamin tawagam, taiyabam, ibagam nga din na kayon. Ijay mo nga mapaniknikan, nupud numit laing ti bagbagana. Ken amuem, nupud no nga ada, nasikugan na wen ada putot na di bakara. Na, dahi tangamin ka, hindi mo pengamin unay am mo, inaklon mo, ay na, kasinsing. Nasaya at mataimbay ka. Oh, kat api ko mga sa anak ng umay, Annabel. Kat inlipas ko lang ti trabaho. Pasensya ka no, medyo narabyanak. Anya ka titinaskin nga pagsaritaan ta. Kaya't ko nga si ka mismo ti paggapon ti kinapudno. Ha? Ken jak kumakayat. Jak kayat nga agulbud ka. Kinapudno ko malaing ti ibagam. Anya ti kahit mga maamuan. Dinamag ko idiking ka no, ada sa baling nga sungsong bata mo, ada sa baling nga pamilya. Oh, awan ko naking kayo di sa ka di. Ang imada na kaibaga kanyak. Nga, ada ka no na si Kugam nga taga Bakara. Ha? Pudno ka di. Hamit oy. Kwa. Tila sungbat mo pud nuwen saan. Ang kwa. Komplikado. Komplikado ti amin. Anya. Deta sungbat mo ti nagkomplikado mitoy. Wen saan laeng ti kahit ko nga mangigan keng ka. Pudno ka di nga ada na si Kugam ije Bakara. Saan lang na si Kugan? Anya ti kahit mo sahun. Adda asawa mo. Awan ti asawag. Idi, adda. Anya, angim awan kami. Ako nagtamay. Aping nagsakit ka. Promise, awang kami ken ni Marie. Agpaiso nga, addan duwa nga anak mi. Ngim nagsina kami. Nukasta. Saan lang kasi siya ti babae ti biyag mo? Saan na po doday ta? Si kalaing ti babae ti biyag ko, Annabel. Awan kamin kini Marie. Ti kinagpaiswan na. At danton mga sawa king kwa nga Hawaiano. Uray ba, saan mo latangin po no kanya? Nga damat gayang pamilya mo na. Pamilya ka di nga makuna day, Chay. Ada anak ko kin kwa na. Ada duwa nga anak mi. Ngim, nagsina kami kini Marie. Kit adan to sa baling asawain nan. Kin may isa. Mapandan to ni Hawaii. Pati dagiti anak ko. Gusto nga awan ton ti parikot mo. Awan ton ti parikot ta. Pakawanin na ko ma. No saan kong impudnokin ka.
Mabutengak lang amin. Tadyak amo no, anya ti agbaling nga reaksyon mo. Apaman nga, ipudnuking ka ti naglabas ko. Impudnong kumalat ta amas na awat ko, kumata naglagan kumalat panangawat ko. Saan ka ti sa bali pala nga taot makaibaga kanya. Pakawanin nak. Diyak lang min kahit nga mapukaw kay ti biyag ko, Annabel. Ngem, amo ti Diyos nga mga alak lay ti buwelok. Ipudnok met laking ka ti amin. Angim no pag madanagan ka, nga da sa bali nga, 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 nga agi ko titi pusok awan. No madanagan ka nga da kaagaw mo kanya. Awan, si kalaing ti patpateg ko, Annabel. Tapno mamati ka, agasawatan. Kat mang bukel tamet, tibukod ta nga pamilya. Oh, kasinsin. Si Kamad Gayang. Nakalako kan? Na aywan kasinsin ito'y pala bigat. Kasi ka, nakalako ako. Ay na, narigat mamud gayam ti aglakot ika na ya. Nagrigat mamud gayam ti agsursur iti balbalay. Tapno lang mailako dagiti tagilako nga ikan. Anusam lang dahi ta kasinsing. Amin magkatrabaho kat narigat. Dayamot na lakatrabaho katawan. Kumusta kayo mo at kinimitoy? Nasayaat mo at kasinsin. Kat awan pa iti nabuuyo. Jack arod mo. Kaslad dansan. Anya? Ay. Apeng aron nga may kapalaglaklako. Nga agbagbakat iti tinimbang nga ikan. Kabailak mat pelahan kasinsin. Kan may isa, ubingak mat. Kat, ningarod mito Kat adamat trabaho na Ang kunana, kahit nakanumot ti sorsorun nga, kahit nakanumot nga sorsorun ti aglako ti ikan. Ta makita namot nga, dakkel iti kitaan. Ay kituwa na. Ay siyempre, presko nga ikan dagiti laklako tayo, diti lugar tayo. Nga mapantay isor-sorsor kadagita kabangibang nga barangay. Iso nga, napintas dito nga trabaho. Dalaki di anos mo, kan gagat mo, agad talaga nga, mabiyag na mo ti, maisakad mo mo at panagbiag ti pamilyam. Basta agtinulong kayo, kani mitoy, kasta lang. Agyaman na kasinsin ti pamagbagam kanya. Nagkatuwa na, siyak to pa iti kunam. 5 anak kon ang mapakan kumot ida iti mamitlo nga daras ti maysang aldaw. Ay na isu na lang ta may stress ak kadakwada no kwa. Ta mapanda ta baybay nga agdidigos nga didagpakpakada. Ala kasinsin sapay ko maata agbalbaliwen deta asawa ket ne adu ti madamdamag ko tunggal mapanak aglako di bakara. Ken uray sa dinno nga lugar nga ada makamam mo ken kuana. Aya. Sikat mo't gayam ta asawam. Anya? International mo't gayam. International nga. International nga playboy. Idi kunak ata agdindin na kay matan. Ngem jaka mo Jaka mo no adupe sa bali nga napututan na malaksit ti taga Bakara. Ket kasanumon gamin ket nataer ta asawam. Angem ita sigurado ka kadi nga saanen nga agbababae. Jaka rod amo ta saan ko mat nga mabantayan no agtrabaho. Akit agkuyog kay ngaminin anlukuyem isuna nga duha kay latatag kaduan nga aglako ti ikantap no mabantayan pa isuna. Ta talaga nga deta nga kinataer na agad ket deta nga kinalaing na iti babae tas sikan tupay ket manulaal daw naala na kan. Anyan to laki tit sa balin. Ket itag lako kat ikan. Sa balit pay udmon. Anya? Iso nga sika urinog lalako kat ikan. Ornosem tabagim. Agpabanglo ka, agpapintas kalat ta. Pero si ka kasinsin, ay na. Anya ti kahit mo sawan kasinsin, siyempre siyak 5 ti anak kon, da kayo awampay. Siya uri agbabae, ta asawa ko na. No adapay mga yat, agit na, ay na, tamad lag barbartek ti obra na. Basta ti bagbakeng ka, bantayam ta asawam, bantayam ni mitoy. No mabalbalin, agkuykuyog kay latan, nga mapanaglako ti ikan. Tapno awan ti gundaway na nga agbabae. Mamati ka kanya. No babaero idi.
babaeron to lata dayta. Makakita lat gundaway na. Ay na, agaramid tong agaramid dayta. Baka ket subyanan na pa dati taga Bakara nga napututan na. Ay, saan ka nun ta? Adda ka nun mga sawa nga Hawaiano. Sulang angem malay mo. Adda pa sa bali ngay una. Anya? Sa anak mga pagdanagin ti kasta kasinsin. Ibagbagak laing keng ka tapno no amom ti araramidem kasinsin anabel. Alawin kasinsin. Agyaman na. Kasi na po Diyos kasinyong awan met idi ti nadamdamag ko, wenonadnadlaw ko nga madinga aramid ti asawak, nang runa ididamo mi, weno damdamo mi, nga nagden na kalpasan ti tallo atawen, nagsikugak iti may kadlo nga gundaway, may kadlo adaras ko nakuman. Sikog ko idin di may katlo nga anak mi kasinyong idi ta adda madamag ko nga adda babae ti asawak. Angem numet sa langadag ket ilibak na. Ado dagiti sayang guseng nga saan nga may maysa no di ket adu ti chicks ni Mitoy. Tiket pagsayaatan na kasinyong timet ket di pagsayaatan na ket awan apulos ti inamin na ken awan met apulos ti pamaneknek nga adda talaga aramid na ken agawid met latta nga agawid iti balay mi. Isu nga natalged latta tirik na kasinyong ket impamaysami nga agasawan tinangisakad ti panagbiag dagiti anak mi nang runa idi ta agbasadan ngem idi ta medyo marigatang kami. Insingasing ti asawak nga mabalin ket saan kami nga agkuyog nga aglako itikan no di ket agsina kami tapno nadado ti malakwan mi. Anya ti ket mo asawan lakay. May met siguro no duwa ti usaret na kalugan. Ha? Agsina ta iti paglakwan. Agdu mga barangay tapno nadadumot laeng ti malakwan ta. Tanog ko'y kuyog ta. Agit isulat malakwan ta. Dahil lang masursuran ta. Isulaing ti malakwan ta. Ang imdo agsina ta. Ado ti malakwan ta. Amon ti kay kusawan. Yan ta nga damot pagpunan ta. Oh. Panunutek laeng dagiti anak ta. Medyo marigatan tan ni agbasadan. Ngem no agsina ta ti paglakwan, dagdag ken ti kitain ta. At adumot laeng ti maurnong ta. Maidulin ta nga paran to agserbi ka dagiti anak ta. Kwa. Oh. Ape nga kasla di mo kayat. Dinto nga nasaya at mati sing-singasing ko. Awan. Sige. Okay lang kanya. Nga, imbagam ko mga minakasinsen. Ha? Imbagam ko mga di mo kayat, tadi mo mabantayan isuna. Saan ko nga imbaga? Tamay sa awam mo ti pamaniknik ko nga daramid na kasinsen. Ay na, talaga nga. Apo, nakaadado ti mangibaga king kan kasinsen. Ay na. Mama, sketsik ha. Patsem ka din ha. Agbababae ni Mitoy. Akit win Dahil siya pala nga lang ke. Uri lumaklakay ke. Tumatair mo lata. Ha? Uri naglakong agsursur ti ikan. Natair mo lata. Imposible nga saan nga kumpet dagiti chicks king kwana Aya. Ang kunana nga min nga pagsayaatan ka nun dagiti anak mi ta. Dagdakil mi lakitain mi. Kituwin dakil ka talaga at kitain nyo, angem nay. Dakil matimulagad dagiti babae nga mapanalakwan, kahit mo nga raod, kasinsen. Ha? Sana balin. Aging ka nga awan ti pamaniknik ko. Aging ka nga saan ko ba nga napaniknikan nga
agmababae ti asawa. Palubusak na ti isunan para kadagiti anak mi. Alakang makaamu ka akasinsen. Basta di nakto babalawan no agsangit kan to. Baka ibagam to nga di ka binagbagaan. Saan ka sinsin? Pinalubusak nga rod ti asawa kasinyong nga nangala iti sabali nga motor nga da kurong-kurong na ket nakisina kanyak iti paglakwan iti ikan. Ket siya dagiti latamet sigod nga sursursurak nga laklakwak ti ikan ti laklakwak iti inaldaw ti asawak konporme nga barangay ipadas na iti sabali nga ti may sa barangay kabigatan na sabali man na barangay ket no asinno no sa dinno ti kaadwan ti aggatang isunton ti kanayon na nga sursuran. Kaya nagpaiso ti kunana kasinyong nanayunan ti kita mi ti inaldaw ket iti addan ti maururnong mi dito yan nga natalgeden ti riknak nga palubusak latan ti asawak nga makisina kanyak nga aglako. Maysa awan mo ti madamdamag ko. Ken maysa pa agawid mo't lata kanyak. Saan mo't nga maladaw agawid adda lang dati pan nakaladaw na numapan makiinom kumakadigiti gagayem na uno ti kaaruba mi. Naglabas ti sumagmamano nga tawen kasinyong kaskas di nga adu dagiti madamdamag nga aramid ti asawak angin kaday di nga panawen ket saan kon nga ikaskaso pay tati addalaing ti panunot kon ket dagiti agserbi ti anak ko. Importante ko na agawid ti asawak kanya kada kami nga pamilya na. Adda pay mangibaga nga adda napututan na asabali. Ti importante ko na ket iyawat namat kanyak dati paglakwan na iti ikan. Kasla jakon pinanunot pay kasinyong nga posible nga isukat wenno panawan nak ti asawak panawan na kami nga pamilya na. Dimteng payen ti panawen nga kasla okay la kanyakon uray pudnuman nga agchichiks isuna sag paminsan. Rumaman nga tamot ti sabali nga putahe ako na ta aklunek sipo di aglako ti ikan. Adala tamot at iti payud na nga nga kunada. Adala tamot iti pagbaliwan ti bagik at syempre naganakak nga rod iti namitalo adaras. Ken syempre bumaketak man. Iti laeng kalabes kasinyong nagpakada kanyak ti asawa. Anya ti kahit mo sa mo yun. Apin ka dya baka rakat nagado dito ilawag nga mabalin mo nga paglakwan iti ikan lakay. Kwa. Siyempre, nung amin December bakit, ado din iti agbabakasyon nga Hawaiano. Baka no, pakyawin da adagos at ilakok ijay. Awan ka dito sa bali nga lugar nga mabalin mo nga paglakwan nga ado ti Hawaiano na. Mabalin mo ti ijay San Nicolas, ijay Sarat, ijay Paway. Api nga laskin ijay Bakara. Kita may medyo Bakara ta sa sinig bakit? Taada deta bypass road nga pagnaan. Deta laka di ti rason na no api nga Bakara ti napilim nga ili nga paglakwan iti ikan. Idinto nga nagadawit iti lawag. May met ijay, tat adot Hawaiano ijay. Ken galante da jay no aggatang dat ikan. Ket talaga nga pakyawan. Ta siyempre, no agawid na dagita, halos rin na biing agpadayada. Manay ayat 5 kilo nga ikan mat, ngay dasar nang ipapulutan ka dagiti kalugaran na. Iso nga palubusan nak lang bakit? Awan ti pagdanagam. Angim kwa. No pampanunutem di ex ko nga nakaasawan iti Hawaiano. Ay na, bakit? Adda asawa nan, panunutem data. No maladaman ti connection mi, nadaman ti komunikasyon mi, para lakad iti ubing, amumod data. Sige, agtalay kaking kami to eh.
Agyaman no kasta bakit. Nupay, adda pa nagduwadwa kasin yung takasla, adda sa balin ngagparparik na kanya. Dati ko nada nga instinct ti may sa ababaya kas kanya. Kasla da nagparik na kanya, kaday di nga panagpakada na nga aglakot ikani di bakara. Ala, amok, awerak mo't nga, ada komunikasyon da, para kadigiti ubing. Kastamat na nagadi anak da, kasarsarita da ti amada. Okay kanyak da ichay, awang kanyak da ichay. Tawan karbengak nga manglapid iti asawak nga makisarita iti kadagiti anak na. Angim jak amo, jak maawatan tirik na kasinyong takaday di nga gundaway. Ada nang parik na kanyak nga dakas. Jak amo no anya. Diyos ko. Saan ko mga awan ko may tidagas na mapasama kiti asawak. Ano nga ta, dito nga nariknak kong kunak. Siyempre, agmaneho ti asawak. Ang mga no, kalpasan nga aglako di bakaragat makainom kat. Mabartek nga agawid nga agmaneho kat adda mapasama ka dagas kinkuana. Kastalatat pinanpanunot ko idikasin yung nga kaipapanan tay nariknak nga sabsabali na dumduma nga rikna. Imbag ta kinalkalmak ti bagik. Pinanpanunot ko di kita anak ko. Sapay ko mata, awan ti dagas na mapasamak. Kaasim ti kita anak ko. Kaasit naman. Kun kunak iti panunot ko kasin yung nabang-aran ti riknak, edita agtawag ti asawak. Agawid ka din, lakay. Timawag ka man. Kwa, bakit? Sa anak pa lang agawid di ita. Anya? Anya tikit mo saan? Mitoy lakay. Pagawidam nga rod, pagumyanam. Kwa. Kinid daw ngamin di kiti anak ko. Ano mabalbalin? Kahit agdeden na kami, ti sumagmamanungal daw. Anya? Nukasta? Si Mang Pedagiti anak mo? Kinti inada? Wen. Anyam... Jak na ibaga keng kanta, uray sakit. Jak ba't mo? Nakigtutaklatan. Ibagada nga dada ka no. Kaya di pinashare ko, kastaon ti iliw dagiti anak ko. Kinid daw da nga mabalbalin kat agbati ak pala dito yung ayanda. Anya? Angim, kasano nga rod? Saan ka di nga... Dati nga rod inada. Ti ex mo. Kwa, kababain mo't ka ti asawa na. Awan ti asawa na. Saan nga nagawid? Isisudalay nga agina ti imay. Anya? Imay nga minagberde deti anak ko nga ti balasan ko ditoy. Jak pagid di malagi pinaberde na. Ano sorpresa nga rod. Ala, awawatin na kumabakit. Nabayag nga di kam nakikita. Damda gawin ak tumad lang, no mailiw ko laida. Pag, ayan na nga ti pagsukatam. Adangar na ituhot mga arwatem. Sana problema daytan. Igatangan naktalot ka noon, niya ti anak ko. Ala, sige nga din. Nanay, madama pa iti inom sasango kami. Aguri ka, hello. Mitoy, hello. Imbabanan. Unay magdeta nga mituyid, bigla-bigla madlatan nga ibaganan nga. Umyan ijayan. Pakada na nga mapanaglako iti ikan. Angin, saan mo ting agawid? Ay. Anya tiket mo sawin kasinsin. Plinano na? Ti amin? Plinano na ti papan na di bakara? Kitwin kasinsin.
Na nakakadkadlaw, nakalalasin ka kasi. Nagpambarlaking ka nga mapanaglako di bakarangem na bayag nga amunan nga agawid, dagiti anak na, ken dati ex na. Anya? Apay, di ka lang makadlawan kasinsen. Awan mati problema kanyak kasinsin. Naipakada na kanyak nga iliwin na digiti anak na. Pinaskin nga ilimit na kanyak. Nga akit tsaka mo akit salat sudim ka ni mitoy ang asawam. Ang dayta nakalalasin nga amo na daytan. Baka akit di mo na puutan nang itugot ti arwaten nan. Tsak pa ikit sa bagay tsak pa nakit kita digiti arwaten na no nakurangan. Akit kitam to kasinsin. Mamati ka kanyak, kita mga pinagawid. Anyat ko na naking ka, tinawagam ka din. Saan na nga sungsung batan? Basta ti ko na iliwin na kano digiti anak na. Saan to kanula agawid ditoy? Numailiw nan to idan. Digiti nga anak mi nga ta, di na nga ta kailiw ida. Diyos ko aya. Nakababain mo't nga ron ti mapansadyay. Apay kasinsin, pampanunutim ka din nga, baka no, anya, pagimunam ka, diti ex na, nga ina, dagiti anak na. Pagimunak ko maangim adamat asawa ng nga hawayano. Kiti mo lang tamot amo Kiti damag ko lakay ka no madyan asawa ng hawayano. Anya tiket mo sawan? Kabakamot no, saan nga naragsak, dati ex na, dyan ti hawayano nga asawa na. Bakalay mo, natairla ta ti asawa, mga nimitoy. Ure no kasta nga lima kayo. Saan ka mo't nagsasauti kasta kasinsin, ibagbagak laking katipod no, kasinsin. Ay naya. Agtalay ka kiti asawa. Orayak latan ti pa nag-aawid na. Amang ano agawid into rabi Kuno into no bigat na masapa. Kuno iti aldaw na. Ay na. No saan tong agawid? Anyan to taramidem nga kasinsin. Orayan pa ilaeng mait. Ay na. Ikasukuna na yun. Saan? Agawid to latan no mailumit kada kami. Si kagayam kasinsin. Kasinsin. Ay na. Ada ibagaking ka. Anya day chay. Intugot ko dito cellphone ni kumadre. Anan, Maribel. Ada nakita na. Tangamin. Friend na ti Facebook DJ hawayana nga ex ni Mitoy. Pingagan arasas ka. Baka nga rin mangig ti sa bali. Itne. Adda ichismis cooking ka. Nagsinobyanan dan samutin kadete ex na nga hawayana. Anya? Nagkunaamat kasinsin Jennifer. Apay. Saan ka di nga? Sumagmamano nga aldawan nga saan nga nagawa-awid ti asawam dito Wen, kasang kay bagana nga di nakalupay na iliw dagiti anak na. Ay nasa abali ka lumitil iliwin na. Anya, saan lang nga dagiti anak na. Sa anak nga mamati na ita. Pamerperdida lang kinimitoy. Kasano ko bakit si aasawan day hawayana nga ex na. Angim, deti ti cellphone nga rod ni Maribel. Api nga awit mo ti cellphone ni Maribel. Tayong pabulod na nga rod, tayo ipakita kanuking ka, ipabuyak king ka, ti pamaniknek. Anya nga pamaniknek? Friend na, deti hawayana. Tasigod ka no nga laklakwan na idi ti sabon. Anya? Kitay ma. Ay na data. Deta. Aguri ka. Dito Wen. Buyaen data. Aguri ka ron. Nimitoy mo dito Kasi doon hindi babae nga. Arakupin na nga kasalsala na.
Di tati hawayan nga ex na. Anya? Abi nga kasta nga. Ala, inigaman na madyaboy ungnan. Wing nga rod. Gasat kita man. Nakapuspet di social media. Kit imposible nga di mabuya deti asawa. Datawa yana. Ala, Diyos ko kaya. Diyos ko. Mitoy. Agsagana ka, Mitoy. Agsagana ka. Dagos ang nagburek ti darak kaday di nga kanito kasin yung paman nga mabuyak. Kabayatan na buybuyaek ti panagsala damitoy ken ti ex na nga hawayana. Po nakaswiswit da ket kastaunay ti panaggiling-giling da nga rakrakapan maten ti asawak ti hawayana nga ure na langin may gaman na ti kinababae na. Ay na. Kaslag kupit ti barokong ko kaday di kasin yung ano mabalbalin ko bangkat sa langadik ti asawak ken ti hawayana. Kasta unay ti ragsak ti langan ni Mitoy. Nga kaslaawanan ti panggip na nga agawid dito'y ayan mi dito'y kada kami nga pamilyana. Aging nga iso mismo nangisawang kasinyong edita sinungbatan na ti awag ko kit anya ti kahit mo sawen. Saan akong gagawid dita? Suportarak tulatan na gina anak ta. Saan ka nga ipatpatag, Annabel? Anya? Kasi nag-alis to kayong ka di amin, Bitoy. Diyak mat nahalapdan tirik na. Sana mabalin kasano kumakit si asawa na itawa yana. Narigat ngay palawaking ka ti amin. Imada ken ni Mariti pagragsakak. Ken siyak ba't ti sigod na pagragsakan na. Da kami nga talaga tekpinpindating. Annabel. Ayop ka! Ayop ka, Mitoy! Ayop ka! Ayop ka! Di kay pelangarod! Di kay pelangarod malmes! Di kay pelangarod malmes! Di ta kaliwin no di ta irigasyon when no di ta waing! Anya? Pinagilunod ka. Tandaan na di sahog! Awanton di sang petam nga anak mo, awanton di sang petam ang pamilyam ditoy. Ditamon! Ditamon! Para kanya kat nataykan, Mito. Nanang! Ay, sikangwan kayo anak ko. Ang itiramidin nyo ditiruar. Rabiin. Aping pupuor kayo. Agpupurak lang ta. Aginudo ta nalamihis na lamag anak ko. Aginudo ko na yung. Aping nga ron nga di kita arwatin ni tatang ti araramatin yung ipupuryo. Anya? Ni? Arwatin ni tatang dagito yun eh. Nay, dita ni. Pantalon na dayta ni nanang. Dati t-shirt na dayta nga pulo na eh. Ako ang amin. Narubrubrub ngamin no, digito'y arwati ni tatang mo, tipuurak anak ko. Tapno no, napudpudot matlang no aginudo ak. Tulungan anak man kid di. Anya? Anya tikit yung sa nanang? Tulungan anak nga mangpuor ka digito'y arwati ni tatang mo. Anya? Makaungtan nak to ni tatang to na agawid dito'y balay. No, agawid pa anak ko. Awan santi panggap ng agawid dito eh. Kin may sa. Awanin ti awidan na. Tapurak amin nga arwatin na. Nanang! Ay saan niyo puran, nanang? Saan man anak ko? Awan serbi na digituin nga arwatin ni tatang mo. No di mo kahit nga di na kahit atulungan, siya kon.
Sumrek ka di unegan mga no masinit ka. Nang, sayang mo da kita arwatin ni tatang. Nete pati ti sapatos na nanang. Sayang mat. Inaskin nga ipuor ko amin na kiti arwatin na. Amin nga makaipalagip kanyak. Dito nga mitoy. Balang kantis. Ayop nga mitoy. Wen gasin yung pinuurak amin nga arwaten na amin nga gamit na nga day ti balay mi. Awan timbatik. Tadyakan nga dati makitkitak nga pakalagipak ken kuhana. Ilalaki nga ulbod, balang kantis, ayop, animal, dakes, demonyo nga lalaki. Saan nga ragsak ti Pasko aken baro atawen mi nga pamilya kasinyong. Taawan ti mitoy nga si Mangpet. Nupay kasta, inkarigatak nga liwliwag ti amin. Intultuloy ko lata ti panagsapol ko, ti panaglakok iti ikan. Nasaya at puta da digiti makaamamu kanyak nga amudan ti napasamak. Adada nga mga naandigay kanya. Numanen agluwaak, numanen agarubos dagiti luwak, nga jak mapupuutan kasi niyo. Balakadan dakman no anyat aramidek tapno alistok nga malipatan ni mitoy kasin. Usto ka di tinaramid ko nga pinuurak amin nga pakaligipak ken kuana. Ket inkedeng ko ni tibagik nga saan kunton nga pasangbayan ni sunay ti balay mi. Ang imtinasken, suportaran na di iti anak mi. Uray ta adamaten pagkapitan na nga hawayana na. Kaasimet di iti anak mi. Inyan anay mi tay 3,000 nga pinagpasko ami ken pinag New Year mi nga agapoy iti amada iso nga. Nakulbet sa amin ti hawayana na. Kumano. Dadi nga ron ti pakabuklan ti pakasarita ka sinyong saan ko na yan adon ta baka may galis ka makabaso lakpay. Sabi ko mga agad nakaibatit adal dati nga surat ko kadag iti nakangeg kaya nagserbi ko mga liwliw akin pagsarbingan ti biyag ti kaadwan no saan mga ti amin. Kaya agyaman naklaunay kadag iti makaitit ti balakad kaya kang uranaan na pagyaman nakasin ket kengka nga nangurnos dati nga surat ko ken nang tedbiyag. More power to your program and God bless everyone.